6, Palestini Giulia. Number 7, Buffetrad Sara. Number 10, Busaio Silvia. Number 11, Orcelli Susanna. Number 21, Carbone Sara. Number 17, Stagnaro Marta. Please remember the minute of silence and all the best. Forza!